Herkese merhaba. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarifimiz var yine. Pastil yapacağız. Şayet sık sık boğaz ağrısı çekiyorsanız, öksürük sorununuz varsa dışarıda bir sürü paralar vermeden evinizde çok daha güzel, çok daha temiz ve çok daha sağlıklı bir şekilde hazırlayıp hiç fazla zamanınızı almadan güzelce tüketebileceğiniz pastilleriniz olacak. Buyurun hep beraber bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Pastilimiz için gerekli olan malzemeler: bir büyük parça zencefilim var, bir bardak su, 4 tane karanfil ezdim, 5 yemek kaşığı şekerim var, 4 yemek kaşığı balım var. Bir limonun suyunu sıktım. Bir limonun suyuna ihtiyacımız var. Ayrıca pastilimiz donduktan sonra üstüne elemek için biraz da pudra şekerine ihtiyacımız var. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun bu sağlıklı pastilimizin yapımına geçelim. Rendemi aldım. Rendemin ince tarafı ile soyduğum zencefilimi incecik rendeliyorum önce. Evet, bakın zencefilimi tamamen hiç kalmayana kadar elinize dikkat edin, size tavsiyem. Şöyle dikkatli bir şekilde geniş tutarak rendenizin boyunu yukarıdan aşağı, bakın böyle zarı kaldı sadece. Tamamen bu şekle gelene kadar rendeleyin. Rendeniz incecik zaten kendini bırakacak ve çıkmış olacak. Şimdi ellerimi yıkayacağım. İçinde kalanı da bakın çekiyorum. Ellerimi yıkayacağım ve bütün malzemelerimi tencereye alacağım. Yapmasına başlayacağım. Evet, tencereme suyumu aldım. Rendelediğim zencefillerimi ekliyorum içine. Ve ardından diğer kalan malzemelerimi ekliyorum. Güzelce ağda kıvamına gelene kadar pastilimi pişireceğim. Balımı da boşaltıyorum. Bakın tamamen hepsini güzelce sıyırıyorum içine ve karıştıra karıştıra, karıştırmayı bırakmayalım. Orta bir ayardaki ateşimizde güzelce pişirelim. Karanfillerimi ekliyorum ve şimdi ocağımın altını açtım. Kıvamı gelene kadar dediğim gibi pastilimizi pişireceğiz. Pastilim 10 dakikadır bu şekilde kaynıyor. Ocağımın altı yüksek. Buharlaştıkça suyu eksilmeye başlıyor. Yavaş yavaş azalıyor. Dediğim gibi ağda kıvamına geldi mi ocağımızdan alacağız. Ben bu şekilde karıştırmaya meşakkatli bir şekilde, birazcık sabırlı ama güzel bir tarif oluyor. Sabırlı olduğumuz takdirde çok güzel olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak çekti suyunu. Bu kıvamda olduğunda olmuş demektir. Şimdi ocaktan alacağım. Yağlı kağıt serdiğim tabağımın üstüne küçük küçük parçalar halinde bırakacağım. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı ile küçük parçalar olarak alın ve gelişi güzel tamamen yağlı kağıt koyduğumuz tabağımızın üstüne bırakalım. Bu şekilde buzluğumuzda donmasını sağlayacağız. Önce oda ısısında tabii ki soğuyacak. Soğuduktan sonra buzluğa alacağız ve buzlukta tamamen donmasını sağlayacağız. Şimdi dediğim gibi şekli çok yuvarlak olmuş olmamış hiç önemli değil. Önemli olan böyle birbirine benzesin ve güzel bir şekilde yapışmadan donsun o. Hepsini bitene kadar yağlı kağıdıma boşaltıyorum. Bakın hiç kalmayana kadar içini güzelce sıyırdım. Gerçekten çok kıymetli bir şey bu çünkü. Size tavsiyem güzelce sıyırın, içinde hiç kalmasın. Ve bu şekilde tabağıma doldurdum. Şimdi hafif sıcaklığı çıksın. Ilıdıktan sonra buzluğuma alacağım ve buzlukta donmasını sağlayacağım. Evet, pastillerim bu şekilde dondu.
buzluğumda beklettim gördüğünüz gibi. Şöyle yaptığınızda yağlı kağıttan kolay bir şekilde kopacaktır. Şimdi tamamen her tarafına gelecek şekilde pudra şekerimi eleyeceğim. Şimdi pastillerimi tamamen kağıdımdan ayırdım. Her taraflarına gelecek şekilde pudra şekerini eledim. Bakın gördüğünüz gibi ben büyük döktüm kağıda ki ekstra güzel böyle donsun, yer alsın diye. Şimdi şöyle yaptığım pastillerimi ikiye bölüyorum ve elimden şöyle şu şekli veriyorum. Küçük pastiller yapıyorum. Ama şayet siz ben böyle büyük kalsın istiyorum derseniz büyük de bırakabilirsiniz. Benim çocuklarım böyle çantalarına okula gittiklerinde küçük kutular var. Onun içine birkaç tane koymaları için böyle küçük yapacağım. Ve küçük küçük hepsini bu şekilde yuvarlayacağım. Aynen satın alınmış şekilde görünecekler. Ve dediğim gibi boğazları ağrıdığında, öksürük tuttuğunda çok rahat bir şekilde tüketebilecekler. Bu şekilde hepsini bitirdim. Bakın size fikir olsun diye böyle küçük parçalara böldüm ve streç film alıyorum. Şu şekilde bir taneyi alıyorum ve güzelce aynı hazırları gibi sararak kapatıyorum. Bu şekilde hazır hale getiriyorum. Böyle yaptığınız takdirde yapışmayacaktır. Benim pastillerime ben az şeker koydum. Daha sağlıklı olsun diye şekerini az tuttum. O yüzden güzel dondular ama biraz böyle yumuşak hani jelibon kıvamında oldular. Şayet siz tam sert olsun isterseniz size tavsiyem bardak ile 200 milimlik bardak ile şekerini bir bardak ölçersiniz, tam ağda gibi olur, sert olur. Ama o zaman da tabii ki şeker oranı artmış olur. O yüzden size tavsiyem bence şekerini az tutun. Bu şekilde yapın. Böyle de çok güzel oluyor. Böyle küçük küçük parçalara kestiğimiz streç filmleri, pardon Türkçesi aklıma gelmedi bir an. Kesiyoruz ve böyle tek tek olarak sarıyoruz. Şimdi hepsini bu şekilde tek tek saracağım ve tüketmeye hazır hale getireceğim. Pastillerim bu şekilde tüketmeye hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi size tavsiyem bu şekilde böyle tek tek sararsanız çok daha güzel olacak, tüketimi daha kolay olacak. Umarım sizler de bu güzel tarifimi evlerinizde yaparsınız ve hazır almadan çok daha sağlıklı bir şekilde çocuklarınıza, ailenize gerek olmaz inşallah, tabii ki hastalanmadan, öksürüğünüz, boğaz ağrınız olduğunda kullanırsınız ve memnun kalırsınız. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı, şayet videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim.